Malawi Brief. Mu programu ya lero yakulinji pali funso loti kodi Malawi ikupanga zoyenera pofuna kuthana ndi mchitidwe wakatangale? Takhalani pomwepo mumve tsatanetsatane wankhani. Dziko lino likuchitadi zoyenera pofuna kuthana ndi katangale. Funso limene likubwera pamene mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika analankhula mnyumba ya malamulo pamene amatsegulira nyumba imeneyo. Mbuye muja kunena kuti iwowo athana ndi mchitidwe wakatangale. Sizitengera kuti kana munthuyo ngwa DPP iwowo aonetsetsa kuti anthu sakusakaza chuma cha boma munjira zosiyanasiyana kapena kuchita katangale munjira iliyonseyo. Komano ena akunena kuti pena pake zinthu zikhangati kuti zimene akunena Mutharika ndi zimene zikuchitika mboma lawo zikusiyana. Amapereka chitsanzo cha mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo kunena kuti naye kukhudzidwa sikuti ndolakwa koma akukhudzidwa ndi nkhani za katangale. Frank Mbeta amenewo akukhudzidwa kuganizidwa kuti anachita nawo nkhani za katangale. Ndiye mabungwe osiyanasiyana amene saboma nawo akhala kunenapo kuti ayi Mbeta atule pansi udindo monga SIDED, mkulu wa SIDED ameneyo ndithu atule pansi udindo kuti apereke mpata kuti nkhani ifufuzidwe bwinobwino. Ndiye tufati kambirani nkhani zimene vuto limene la katangale mwina mdziko muno ndilalikulu motani. Tinene kuti vuto limeneli ndi vuto limene tili nalo. I think the past few years tikamakamba za corruption perception index dziko la Malawi lakhala likuoneka kuti lili pamwamba kwambiri pa nkhani imene yokhudzana ndi katangale. So pakhala pakukhazikitsidwa ma initiative osiyanasiyana ofuna kuthana ndi katangale ameneyo. Pali zinthu zingapo zimene anthu akumakhala ngati akuona ngati mene wayambira program ena akuti president anena kuti tithana ndi katangale mosayang'ana nkhope kena kuti yakhala ngati munthu pali nduna zawo zimene zikuoneka ngati zikukhudzidwa ndi katangale. Kodi zimene zikuyankha milandu noti zikukhudzidwa zikuyankha milandu yokhudzana ndi zimenezi. Kodi zimenezi tikutenga njira yoyenerera mafunso ena nkumakhala amenewo. Now pabweranso nkhani zina zonena kuti ayi particularly mwina towards the Attorney General Frank Mbeta kuti amenewa anatenga chiletso kuti asazengedwe mlandu kapena asafufuzidwe pa nkhani za katangale. Ndiye kumabwerano kuti amenewa atule pansi fa cha zinthu zimenezi. Funsono nkumati kodi ngati tili serious munthu anatenga chiletso chija anthu amene ankafuna kumfufuzawo kandi ACB papita kaya zaka zingati chiletso chichango chikhalira kuti ifeyo anatenga chiletso basi chizathera pamene popo sitilibenso chidwi choti chiletso chimenechi mwina tichichotse. Pali nkhani mwina yokhudza achithyola banda nkafuna akafufuzidwe kufamu kwawo kuti kumene kukhangale kuti fertilizer anatenga chiletso chija palibe amene anakhala ndi interest yona kuti chiletso ichi chimwina tikachichotse. Former president amakafufuza kunyumba kwawo ngati kuli agalu anatenga chiletso chijaso chikungokhala. So zomwe zimachitika nzonena kuti nkhani yoti munthu atenga chiletso anthu amayamba kuyang'ana otenga chiletso kuti amene ndi amene akupangitsa kuti nkhani isapite patsogolo. Koma kodi munthu akatenga chiletsocho achitenga palibe njira zina zimene anthu akhoza kuchotsa chiletso chimenechi pamene pano kumakhalanso nkhani una kuti sometimes mwina timapanga accuse okatenga chiletso kwa malamulo a dziko lino amaperekanso mphamvu amapereka ufulu onena kuti ngati munthu atenga chiletso mbuli ndiye amapereka expert kenako amapereka so interparty atakupatsa chiletso pawekha kenako amanena kuti mubwere tikambirane tiunike kuti kodi chiletso taperekachi ndichoyenera kuti munthu akhale ndi chiletso chimene chichi. So nkhani ngati zimene zizi zilipo zambirimbiri. Funsono kumanena kuti kodi mabungwe ngati mwina ACB apolisi ena mabungwe osiyanasiyana amene amafuna athane ndi katangale zinthu ngati zimene zikachitika iwo amasankha kungokhala nkuzisiya moteromo. Kodi akulimbana
kulimbana ndikatangale rather than mwina exposing individuals kuti akuti anatenga injunction malamulo amalola kuti munthu akhoza kutenga injunction komanso malamulo omwe amalola kuti ngati mwatenga injunction yoti ine ndisakufunseni mafunso inenso ndikhoza ngati ndikuonetsetsa ndikufunitsitsa ndifunseni mafunso ndikuya ndipitenso ku bwalo ndikanene kuti inetu koma ndifuna ndiafunse awo mafunso ndiye bwalo likhalitsa pansi kuti mufuna mwafunse chifukwa chani akaona kuti I think ndikuyenera kuti afunsidwe limalola kuti achotsa chiletsochi tafunseni mafunso chabwino ndiye kuti iso zimene zokhuza zomina mabwalo a milandu kuti ali interested ndi nkhani zimene zothana ndikatangale fana also sananga the playero kuso kulowera kumene wet tikhoza kutero kuti kodi mabwalo a milandu ankhani ngati zimene zakupanga nazo bwanji komano bwalo la milandu I think kupereka chiletso kwa munthu si mulandu limachitidwa move komanso kuchotsa chiletso chomwecho bwalo silikwena lipangidwe move so pali zinthu zina zimene mwina mu nkhondo yolimbana ndikatangale anthu timasankha kuzipanga ignore kapena mwina sitikhala nazo interest komano zili ndi mbali zina zimene tikufuna tiyang'ane kuti chifukwa chani bungwe lothana ndikatangale likaona kuti anthu atenga injunction limasankhanso kukhala chete. Sylvester James Ayuba komanso Robert Nkwezalamba. Bwana Robert Nkwezalamba tikulandeni ku program ya lero yakulinji mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kayo. Tadzukanso. Sylvester James Ayuba nanu tikulandeni ku program yathu ya lero yakulinji kwacha bwanji kulilongwe? Kulilongwe kwacha bwino kakublantyre kwacha bwanji. Kwacha bwino. Tiyambe ndinu Ayuba tukambirana pano nkhani zokhudza katangale. Inu mukamakhala ndinu loya komanso ndinu phungu wa nyumba ya malamulo. Vuto la katangale kumalawi kuno mmaona kuti ndalikulu bwanji? Ndi vuto lalikulu posa vuto lililonse kuno kumalawi. Mwaneneranji zimenezo? Ndana ifena kuti katangale ndi vuto lokhala limene limakhudza almost munthu ena aliyense. No kumalawi ngati kuti 20 million ndi kuti mwina amene akhozana kuti ife katangale samatikhudza bwana ndang'ono khamene amene sadziwa kuti katangale kapena ndalama ndi chiyani koma over 90% ya amene amadziwa kuti ndalama ndi chiyani katangale ndi chiyani chabwino ndi chichoipa ichi abi katangale amatikhudza including iso ineyo. Chabwino ndiye kumalawi kuno chimene chikuvuta nchiyani chimene chikuchita fiyolo katangale kwambiri nchiyani kumalawi kuno inu ngati mtsogoleri? Chikhalidwe. Chikhalidwe zimene zimatayika pa chizungu mati ma values ma moral values. Aziwa ndiye kuti umunthu umene zinthu timazionera kuti ichi nchabwino chinchoipa tinatayika andi mukayang'ana kutayika kumeneko sitinatayikire ku sukulu sitinatayikire mwina mabala tinatayika malo amene kuti mukhale momanga chikhalidwe ngati m'manyumba mwathu machalichi lero mizikiti lero kuchalichi kakonzikiti munthu onoya kuti ndalama wabiratu uchito kuti awawa ndalama anaba mipingo imalandira ndiwandira ndalama zija ndikuapemphereraso nyumba pathu ukaba makolo uchito dzoti chiwaba mwana wanga amakuthandiza kukubisa. Anthu amene katangale sangakhudze malawi ndochepa kwambiri of course ndi maziwa pota awiri atatu ndimadziwa kuti awawa ndatoti ayisamapanga komano sitikota anthu amene tili mdziko muno lifa anthu akatangale munaso phatikizapo ine mukuyankhula mbali ndime. Chabwino tivomereze nde inu Ayuba poti tonse pano tangukumanapo akatangale zikuoneka kuti katangale kwambiri akuchitikanso akuchitika paliponse yes koma atsogoleriso amene akuyenera ndithu muonesa chitsanzo chabwino kunena kuti zinthu zizichita motere nawonso akukhuzidwa kamene kuti akuganiziridwa pa nkhani zakatangale nde akumachitanso zinthu zofuna kusonyeza kuti sakufuna kupereka mpata kuti afufuzidwe mwachitsanzo pali ma injunction ambirimbiri amene atengedwa pakatipo oletsa mabungwe amene amafufuza zakatangale kuti agwire ntchito yawo. Mchitidwe umenewu mukuona bwanji? Ndiyambire patsogoleri posera kapeza ma injunction mtsogoleri samachokera kumwamba amachoka pakati pathu. Ndengati ife tikunena tikumboti kugwirizana ndi dziko lino paliponse pali katangale m'manyumba m'malo opempherera
mala business level sepa Katangale ndatsogolera jako bado manyumba omwemo ndikumakula akuphunzira masukulu omwewo amene muchitika Katangale ndikumamaliza sukulu akupemphera matchalichi ndi mizikiti yomweyo imene muli Katangale akusewera mu society yomweyo imene muli Katangale chimene chipangitsani kuti mugezera atsogoleri akhoza kukasiyana ndiye nafe ndi chati munthu wachoka mu somba yachoka mu Potoola umene somba zonse zilizonongeka chinga upakiseni kuyembekeza kuti imodzi yokhayi ikhale yabwino ndi chati ineyo kudzudzula atsogoleri Katangale nimakhala akale skeptical tidzudzule ndani chabwino tiyambe kudzudzula makolo from grassroots imene tikulera ana athu ambiri amene timanena atsogoleri kuti uyu Katangale ambiri even achinyamata ambiri tikuyendera malayisensi ogula ambiri amakana kuti akapange mayeso ine lero kuti muyambe kulanda malayisensi amene anagulidwa 3/4 ya achinyamata amene so 100% achinyamata osalibe malayisensi opanga mayeso bwinobwino anapanga Katangale andi kwa iwo amageza kuti amene ni Katangale ochepa timanena Katangale facha ofisi imene munthu wakhala kuti ofisi yo ndiye ikulu maudindo wake ndiye kuti asapange Katangale koma ife tikupanga ti makatangale tambirimbiri mkatikati niona ngati ndiochepa amene kaimbo zudula atsogoleri kunja kuno ndiochepa kwambiri chabwino ndiochepa kwambiri chabwino tibwereso kwa tibwereso kwa inu tipite kwa Ankwezalamba nkhani ndi imeneyo timveso kuchokera timve from your perspective inu ngati ama civil society vuto kumawayi kuno ndi chani kuti Katangale akhazike chonchi pakati pa anthu I think nkhani yayikulu ndi titha kugwirizana ndi Ayuba James mbali imodzi wambali yayikulu ndi nkhwidzi katimati greed chifukwa kwambiri Katangale amene waononga umoyo wathu ndi yemwe amachitika ndi anthu adindo akuluakulu andi Katangale wake sakhala wang'ono amakhala wankulu ndithu kufika ponena kuti kayatha kuchosa moyo wa munthu ndizoona minaonenera Ayuba kuti mwina zimayambira kumene timakhala madera kwathuko pena pake timakambira na nkhani yomweyi I think kumene kumadzabwera ndimawo manena ngati kuti mwina mwake khalidwe lothokoza ena akanayibweretsa ango imeneyo kuti khalidwe lathu loti munthu akatichitira chabwino tinthokoze akatere tinthokoze limeneli ndi limene latembenuzidwa kukhazikika ngati zabwinobwino chifukwa ndi mmenenso mwapangisa kuti Katangale achuluke chifukwa chonena kuti ine galimoto yanga yalowa m'matope andikankha ndikuyenera padakali pano ndituluse ndalama ndiyalipira anthu andikankhacha za ubwino za umunthu mulibemo integrity eno ikubwera pamenepo kuti mulibemo umunthu chimene umayang'ana nchionti basi mwangoti zikomo ulo waso pena wona ngati tikuthandize ndi mtima omukhaokhawo wa Katangale chifukwa ukufuna dipo pa china chilichonse chimene ungapange ndeka ndikulodi traffic akuza kuti ndondomeko ndiyo ukaime pa window apa utere iweyo kutha kukhala mgalimoto ndikumpasa dobadoba within 30 minutes license yako ikutuluka iwe sunapereki wangu kayikapo chala asinjimene chooneka nchalacho futhi accountability nchala kuti mwene wakedwa galimoto ndi amene mwa process yonse imatheka ndithu iweyo nkhope yako osaoneka komano umapezeka kuti license ya 30,000 walipira 180,000 Katangale khayekhaye amfumu amene aweruze milandu kunyumba ndizokhazo so chidule chake umapezeka kuti ndi greed chifukwa chofuna kukhala ndi zinthu zambiri kuposa izo zimene udakali nazo kapena ngati uli nazo zambiri uzifuna kukhalibe pa mulingo omwewo kuti usasauke ndalama zingobwerabe ndiye china chimene chimapangisa edi kapena kuthandiza kupita patsogolo mponena kuti tikamupeza munthu amene tikunkayikirayo kuti ndi uyu ndiye mwinanso kumadzakhala mbali imene ya malamulo mayiyamba iche kuti kuti ndondomeko zathu maprocedure malamulo ali bwinobwino kuti akhoza kulola kupanga amene ungapangire koma ndondo kodi zimakhala zotani pali chilango chonena kuti kodi munthu akatenga machisanzo ka chileso atakhala zaka 100 ndi chileso peza kuti malamulo palibepo chilango china chilichonse sinzati akhoza kukhala ndi ufulu umenewo ndiye zimene zimachitika nzonena kuti amalawi akaona kuti akuti Ankwezalamba kuganizidwa kuti adaba
amba kulowa nkhoti kenako iyayi ida apeza chileso malamulo akualola apeza chileso kenako 3 years 4 years 5 years kenako nkhani chiyazizira vuto ndi chani mpenduna kuti malamulo athu alibe mphamvu kapena kukakamiza kuwumiriza kwina kwake kunena kuti chabwino mutapeza chileso koma chizikhala ndi nthawi yosapitirira masiku 30 kapena 90 mwina zikatero ndi ndondomeko zimene zatipangisa kuti timumve mkweza namba uja kuti mlandu mboni ubweresedwe poyera kena kuti gamule. So vuto lalikulu ndilina kuti nkhani zakatangelezi ndizovuta kuzifufuza zimafuna ukadaulo mene timayamba ndondomeko zoti tithani ndi zigrupu kumakhazikisa ACP muona kuti tonse tidali atu tikuchokera ku nthawi ya Kamudzu anthu okhulupirika kwambiri aulemu kwambiri mwina nzovutirapo kapena zinatengerapo nthawi kuti tiyambe kuphunzira njira zosiyanasiyana ukadaulo ukaphunzira maiko akunja kuti timvesese kuti kumkatangale tingathane naye bwanji koma tonsefe tikuchokera mbali yonena kuti mwina katangale timachita ndithu ndiye kuti tisinthe mindset kapena maganizidwe athu zimathekanso kuti kupolisi komweko kumene afuna kuti muthani tikatangale kukuchokanso katangale kuti kesi yanu ithe takangobweretsa ndalama ebere ya polisi ndiyaulere koma mubwerese 30,000 mutuluka zikhala bwanji ndiye tonse tikuyenera mindset change kuti zinthu zisinthe pamapeto pake pamabwera anzathu awandalewa achina Ayuba ndi anzawo amene amakhala kuti akufuna ubwino wawo upitirire ndiye khalidwe lawo limafuna kukhala lothana ndi anzawo ndiye kuti munthu amene wakhala pamalo kuti uyuyu mwina akuletsa zinthu zakatangale pali anthu ena ake ndi mbomamo akufuna adusise deal ina yake yayikulu ndiye akapezeka ofesi kako kuti kamwa chisanzo kandiwe atole jeno ukukhalira mafailo oti iwo akadusa ajapo bwino ndiye ndaleno zimalowapo nokuti amene tithane naye amakufuza kodi amene kumuzi kwawo ndikuti kodi ndali history yake yapo ndali yayenda bwanji tenti chose ipaja nimanena kuti corruption imatha kupangisa anthu kuchosa miyoyo ya anzawo so sinkhani yophweka ayi ndi nkhani inoti ngati dziko tikuyena kumachitapo chenkha kuyiunikira mozama kunena kuti I think ngati dziko tisinthe kachidwe kathu kazini tisangoyang'ana pa mbalambanda kuti lero ndangodzuka ine kuzalamba kalekale chapunye chiviyeni akanda howa akuba chanichani mwakuti amalawa achitenga athamange nacho kunsewa ambe kugwira zinthu kumanga zinthu iya tizalakwisa koma tiyang'anisa system yathu tikoti tikafuna kupanga nkhani za corruption kuthana nazo tisate njira yanji kunena kuti pamapeto pake pasanalisenso nthawi mlandu uthe izo mati mpaka na 1 year 2 years tikuyeretsa zimene zikusokoneza so titati tisinthe ngati dziko machidwe athu ndikuona ngati nkhani yakatangale itha kuyikwaniritsa koma mmene tikuchitira padakali pano kumangomveka na goli pa zinthu zosakhalapo kapena kuisa ntchito ndale kuthana ndi anzathu zina la corruption sizikupitisa patsogolo. Chabwino nkweza namba tipite kwa Ayuba nkhani ndi imene kunena kuti kodi malamulo a dziko lino mabwalo a milandu akuthandizira kuthana ndi katangale kapena akuthandiza kuchepetsa katangale. Pali nkhani za ma injunctions, pali nkhani za lamulo lija limene malo atone general kapena boma kuita drop ma cases, pali nkhani za mbiri ena amathauna kuti mwina lower court inapeza olakwa kupita ku supreme court nkhani ija basi ukatenga ma injunction ya nkhani makuti matufuna ati tichite ka review basi kupeza kuti munthu atuluka kundende akakhala ku nyumba pakana nkhani ija basi kuzizira kupeza nayo mwina president penaso achita pardoni anthu oti mwina ndakatangale zinthu ngati zimenezi malamulo athu maona bwanja Ayuba. Zinthu ziwiri ndeni mwana ngati mwina mapanga ka shift pali nkhani ya malamulo pali nkhani ya mabwalo tayamba nikaya malamulo tiyambe ya malamulo ndeno nkhani ya malamulo afinti malamulo athu ndi wopezera ali ndi magapo akuluakulu pa nkhani ya katangale mwachitsanzo mukumbukira nthawi ya Martha Chizuma ine nali munthu mmodzi amene ndinkalimbikitsa kuti mphamvu zothetsa mulandu kapena kupitiliza mulandu ku khoti zimene anti-corruption bureau ali nazo zikhale awapatse zokwanira kuti akafuna kuyamba mulandu asawatenge chilolezo kwa Bureau of Public Prosecutions. Mukamba za ma prosecutorial powers Yes. Okay, chabwino.
komanso akafuna kupitiliza azipitiliza limene wakuonera usati the head of public prosecution azingobwera yekha kwathetsa mlandu pokumbukira amene zinakhala nkhani ngati ya Muluzi ija yeah anthu Austin Bureau ina ndi umboni wonse ndipo mboni zawo zokhozeka kuti mawa asiyamba kulowa khoti kota Muluzi anakambirana ndi ndacha kuya kuti ayi thandizana pandale izizi mlandu ndi chosereni kazinakhala bwanji kumeneko naona kuti mawa anti-corruption bureau ili mukoti kunabwera andani the head of public prosecutions kunena kuti mlandu utaudani na tauthepa uswenza kunena kuti ofesi ina ikulowera pa ntchito ya ofesi ina pamene ofesi imene kulowerayo ndiyoti mtima wathana ndikatangale ilibe komano lichede ndi mphamvu yoti ikhoza kupanga zimenezozo zimene zinachitika pakati zanakambirana pakati paja kwera ndamu isiti kuzidziwa kwenikweni amene aja kwera ndi boma akuja na Muluzi ndi boma la nthawi imene isiti kuzidziwa zimene anaona the head of public prosecutions isiti kuzidziwa koma chimene ndikudziwa nje kuti ICB anali ndi umboni wonse woti nkhani ya Muluzi akanayendetsa bwinobwino timasana ndi kuthekera konse koma lamulo anapangira dala chifukwa chonena kuti ofesi ya ACB imakhala yodziyimira pa yokha kwambiri chifukwa kuti imathandizidwa kwambiri ndi azungu kumene kwakunja pamene ofesi ya DPP imakhala mkhwapa mwa president ndimene kumagwiritsa ntchito pandale so anthu andale sadafune kuti uja munthu wawo amene ali ngati achidakawo owatetezera akhale opanda mphamvu zoletsa uja wenene amene afuna zithana ndi katangale pakangoti awasiyanitse uja azipanga zimene akupaniza bayeka nde kuti andale ambiri akhala exposed so malamulo ali ndi vuto vuto limene anabweretsera dala anthu andale chinthu choyamba ndi chimenecho ntchito yachiwiri mwina chili ku nkhani ya zilango zake mmene zimakhalira pali zilango zina zabwino zene mukhozopanga munakhala kuti mwina muthaye ndi katangale motsimikiza mwachitsanzo kungopanga kuti munthu akachoka ku ndende wakatangale mwina akawalandidwa katundu wapita ku ndende pakaso chilango chonena kuti pasapezeke wompatsa moni amene ampatse moni amangidwa pasapezeke olankhula naye yeah so azikodzimangirira okha chifukwa zimayambira pamene poyankhulisanapo chabwino yeah so minaso zilango zathu pena sizili bwino kunkhani ya malamulo kuti limenelo komano tisayiwale pende chokerere ponena kuti vuto ndi society inagumuka in terms of values zinawachisawa basi anthu anaphunzira kuti kulemera umalemera mwachangu opanda hard work anthu anaphunzira kudzikonda kuti ma resources akakhala agulu ukhozotenga wekha olethera akuvutika zonsezo ma values tinataya tinagumula nyumba za round tinamba manga nyumba za makona so tinaphunzira individualism kwambiri komano kunkhani ya malamulo mavuto akuluakulu nthu aliko amene ndafotokoza pali magapo akuluakulu vuto so ngati mmene zinayendera ngati nkhani za achilipa zija nkhani za umboni kuti iyayi umboni umene watengedwa kunja tinogwisa ntchito kuno opanda chilolezo cha attorney general zachiyani zimenezi chinyengo si chinyengo ololeza kuti chichitira kunja umboni mopeza bwanji si chinyengo ba so zopanda pake anayikapo zokhazoka chifukwa amadziwa kuti attorney general ndi munthu wamkhwapa wamaboma ngati umboni okhudza iwowo ndikuti yaletsa izati amene zinakhalira nthawi imene ijayo so mumalamulo tambiri topusa tofuna ngoteteza anthu ena ake amene ali m'maudindo andale chabwino tipite kwa Innocent kenako tiyankhule ndi atolankhani athu ena ndi ena mabomamo achina Eric Msikiti akonzeka apa Innocent nkhani ito ndikutero ikutero akuti ayi mwachitsanzo Ayuba akuti mamorozi palibe mamorozi anaonongeka ankweza ambapo nawo kambapo nkhani mafundo zawo anthu andaleso nawo pena amakulezera katangaleyo ndinene kuti I think anthu onse akugwirizana kuti katangale ndi vuto lalikulu pakati pathu komano nkhani imene
mwina imene even isomvera kwena kukhala nayo chidwi ndi nkhani yonena kuti akunena kuti anthu ambiri amakhudzidwa ndi katangale komano mukupenya kwa anthu amaona ngati katangale ndi amene akukhudza kwambiri akuluakulu aperekapo zitsanzo zambirimbiri kuti ayi mupita mukatenga license kuti anthu ambiri license ndiyogula sionena kuti anapita kumayeso mwina mukhala mu society ayi tikagwira ntchito iyi tilandire ya Fanta. I think zinthu zimene zitiyambeso kuziyang'ana mwachidwi tiyambe kuyang'ana kuchokera pa ujeni yaing'ono unit yaing'ono which is family kodi pa family mwathu timapanga bwanji mukuntuma mwana kuti atapita akakulembe sukulu uku ndiye mwampatsa sukanivo pikena iyi akakakulemba ukapatsa head zinthu ngati zimene zija tikuziyambira patali komano zikukula msinkhu tikafika kuntundaku zimakhala ngati kuti it's part of us basi tinazolowera ndi mmene kumayi kunoti makhalira umayenera wapereke thank you zijanapeka itsanzo to akankhagali moto sungangonena kuti ayi ndidutsa ati ayi tagwirani apa omwe Fanta in fact amafika pokuchingira so simudutsa apa sitingangopanga ulere kuchoka lero pakubwera nkhani ya malamulo yonena kuti apali tinthu tina timene tili m'malamulo mwathu nditooneka tabwino tokhala ngati kuti tikutsata procedure koma nditi masipana alanso timene tikuponyedwa pansewu mwina mphamvu za DPP mphamvu za Attorney General mene afotokozera Ayuba. So I think if we are really serious zinthu ngati zimenezozo tiyambe kuziyang'ana mwamphamvu kwambiri. Right, ine apapa ndili pa General Corner mu mzinda wa Blantyre ndipo ndi mmodzi mwa nzika za dziko lino choyamba mutuza dzina lanu komanso kumene makhala. Ine dzina langa ndine Prince Njovyalema nimakhala kwa Manase. Esolo kuzeni kuti boma lakhala likukamba zambiri makamaka nkhani yolimbana ndi katangale. Ndimafuna ndingodziwa kwa inu ngati nzika ya dziko lino kuti ndinokhutira ndi zimene boma likunjira kufuna kuthana ndi katangale komanso ziphuphu. Ine bwana ndilibe zambiri zoyankhula koma chachikulu chimene ndingafuna kuchonena kuti sikuti katangale yakutha 100%. Pali zambiri zimene zikuchitika lese ngati munthu kukwera mwina minibasi kupita kwina kwake which mwina capacity yakwana koma anthu aja anapeza zoti capacity itakwana kumaonjezeramonso anthu ikayenda ngezoti kumana mwina nda traffic akangoona anthu aja capacity imene amapeza kuti mwina kunyemera nakakang'ono pamene zikufunika bwino kuti mwina katangalisana tani sanatheretu iya ndiye kuti ngati zikuchitika zinthu zimene zing'ono ngati zimenezi kulikuluko kuli motani. Mafuna mwina boma litachita zotani kuonesa kuti katangale ngati amene yaphuleka. Ine pamene panimoneseso kuti litangovomereza kuti mwina kumbali ngati amaminibasi imene monga mene ndanenera kuti itangopangira kuti izionetsetsa kuti mwina kapasiteyo ili mokwana komanso anthu akuyenda ndi zipangizo zoziyenereza komanso on a daily basis akuonetsetsa kunena kuti mwina maminibasiyo akukomeredwa misonkho yokwanira komanso chilichonse chili bwinobwino monga mene ndayankhulirapo. Elvis ndimene ndachezera ndi mmodzi wa nzika za dziko lino amene walongosolapo kuti pali zambiri zimene zikunenedwa koma tikapita pa ground zinthu ndithu zidakali mmene zinali kalekale. Tathokoza kwambiri Eric amene Eric Msikiti kutipatsira maganizo a Malawi kuchokera ku General Corner mu mzinda wa Blantyre. Tilowere chaposita kwa Brenda Kaya amene ali mu mzinda wa Lilongwe komanso Emmanuel Moyo amene nayenso afuna amve maganizo a Malawi pa nkhani zakatangale. Ine zinanga ndine Mike Ntakomwa ndimakhala ku Kalonga. Kutengera ndi zomwe ya mabungwe komanso anthu ena akunena kodi dziko lino likupanga zotheka kufuna kuthana ndi katangale? Ayi, ine kumbali yanga ine ndikuona ngati dziko sikupanga zotheka kuti lithane ndi katangale. For example, dandaulo langa kwambiri maofisi maboma maofisi aboma kuti upite for example ukapangisa license ndikuti udikira ngati sunalipire ndalama iliyonse yapamwamba ndikuti udikira mpaka na iweyo uganize pawekha kuti uchose ndalama mthumba mwako upereke kwa munthu mmodzi amene akugwira kumeneko ndeno ndivuto likulu kwambiri imene ndikuona kuti silisintha ngati sitengapo gawo lililonse ngati boma. Umu ndimene amayi alakhulira pa nkhani yathu imene yali.
itathokoza Emmanuel chifukwa cha nthawi yako mmawa uno pa nkhani yoonetsetsa kuti dziko lawo likuyenda bwino kunkhani zokhudza katangalezi. Ine ndilipo. Mulipo Ayuba chabwino. Takondwera. Usati Ayuba Nkwezalamba. Nkwezalamba chabwino tibwere kwa ino Nkwezalamba. Amalawi roho yawo idzikhala yotani pa nkhani ya katangalezi chifukwa tukamba pa nkhani za misonkho amapereka misonkho ya nkhani ndalama zawo malipoti alipo in public zimadyedwa kwambiri. Timamva kuti 30% ngakhale mwina ya national budget ya dziko lino ndalama zake sizimaoneka kumene zimalowera nkhani zake zomwe zakatangaleza kuli nkhani zokhudza chitukuko even ngakhale kuti anthu ena abwere mdziko muno zapenge ma investment sangabwere chifukwa cha nkhani zokhazokhazi. Tikapita mzipatala muli mavuto misewu yosamangidwa sukulu zosakhala bwino mavuto ndende ali paliponse koma zimaoneka kuti Amalawi roho yawo mwina samachita play bwino kwenikweni amangodikira 5 years zimkhala after 5 years basi kuti atikavote tachotse awo amachita zakatangale tike moena basi kena kwadikireso after 5 years roho ya Amalawi zikhala yotani pa nkhani ngati zimenezi. Zikomo kwambiri. Ndiphatikizabe ndi maganizo amene nafuna ndiunikirepo asikana yankhulaso aku Blantyre sinasayankhula ukalongawo kunena kuti ndi mene munayiyambira programu kunena kuti Mutharika anayankhula ku parliament kunena kuti athana ndi katangale koma zimene zochitika zogwirizana ndiye nafuna ndipereke chitsanzo like cha Ambeta chinimanena kuti mwina padakali pano ndipovuta kuti tiaweruze kapena tiapangana review Mutharika chitengere boma kuti kodi katangale yakuchitika kapena sakuchitika chifukwa chonena kuti anthu amene atingidwa mboma pali nkhawa zimenezo ina sayankhula kuti ayiyayi amene akupita nawo ndi otani ndi corruption vuto kumalawi kuno kuti awareness sinafike pa inde kapenanso kuti anthu timasankha kukhulupirira malingo ndi mbali imene tatenga ndale kwambiri ndi mabwerenza zimene zimatigawanisa. Koma Ankwezalamba ndikufunseni inde awawa sitikunena kuti ndolakwa eti koma noti ngotenga in general kumalawi kunoko. Do we even need kuti wina akatiuze kuti kumachitika katangale zinthu ndalama zimabedwa anthu amachita katangale koma do we need anyone tokha timachita kufira nkumaita zoti kumalawi kunota akuluakulu katangale ndi aliko and as citizens tikufunika tichiteke na kake noti kuti kuwukira boma kapena kuphwanya zinthu but in a democratic dispensation ndikumene ndikufuna kukatherako koma ndimafuna sindiyaonena kuti timanena kuti chulu chengwanjuchi manena imene yakuluma nthawi zambiri timathera poti akuti awanda corruption pamene mabweretsa nkhani ya politics kunena kuti chifukwa chofuna kuthana timapezeka kuti anzathu amene tikususana nawo pandale taapezera zifukwa taapasa mabero nthumba ndi cholinga choti tiathesi mphamvu zopikisana naso pa zisankho zimene zingabwere patsogolo chifukwa chake mupeza kuti ambiri amene ali mboma lalero ali ndi nkhani milandu yambiri ya corruption ananama ku World Bank amasenga masama aboza chachani lero milandu ichopezera kuti ine kupangira tiliye chifukwa chani chifukwa chonena kuti tatsogoza ndale tifuna kuthana pa ndale mapereka chitsanzo chonena kuti taimbe amlandu Mutharika isatengere mwina zimene zachitika mbuyo mifaa sitingadziwe kuti zinaliti za genuine pamene timakamba ya prosecution ngati milandu sikutha vuto ndi ndani vuto ndi oyimbidwa mlandu kapena amene akuyimba mlandu chifukwa chani milandu sadayipitirize watha Mutharika ndi panopo kunena kuti mwachitsanzo ndimapereka chitsanzo cha Ambeta kuti sitingayimbe mlandu Mutharika pa nkhani ya Ambeta chifukwa chonena kuti milandu imene Ambeta akuyimbidwa inachitika 2015 injunction inatengera 2015 mfambo 2015 zasika lero SCP inakanika kuti ikachose chilango chireso chimenecho chifukwa ndi udindo wa SCP kuchosa chireso koma iwo ndikufunseni funso ili Ankwezalamba ili ndilifunse musanapitirize panopa iwo ndi tsogoleri woyang'anira nkhani za malamulo kubomako sakuyenera kuonetsa chitsanzo kuti ndolakwa sakuyenera kuonetsa chitsanzo chabwino kuti ine ndi nkhani panopa ndikufuna kuti injunction ndayipanga vacate ndifufuzeni to set an example nanga ndizoona koma for information there is no injunction
Okay, if we can go by matems nkhani ngati mwaitsatira bwinobwino by 18th May 2025 ndime anatenga injunction 2020 kunasainidwa consent order between SCB iwo ndi court unati samangidwanso nkhani yawo azibweresa masamon. Now even Greta Ndala ananena on record I can even read what she said in time in the injunction that was Mr. Franklin Mbete obtained against the SCP stopping the arrest and prosecution is no longer there. Mene amazai satira nkhani kuzomba kumanenedwa kuti adazatiaso kwa just kwa ndani mai ndani kuzomba ku court. ICP last words mena nanena mai Masa Chisuma inanena kuti amene amapanga hando nkhani yachedwa chifukwa amene amapanga hando nkhani mene anasiyagwira ndi SCP ndetalemba munthu wina akuchita study file akamaliza panga study adipita kupanga trial mlandu umene. Now ambeta atakutenga amini atakupanga process yoti azipangikiye koma inu nomwe inu ndine ndamita sobozo not he's abusing his powers to do certain things. If anything akwenda kubwera ndi anthu amene amamwimba mlandu aja nkulina kuti tufuna tithane nkhani timalize nkhani panali busy mukuti bwanji. So we need to be careful to see kuti tukwapasa mphamvu zotani anthu tukwapasa ufulu otani anthu ndicho linga chenena kuti tichite funa kazipanga kiyoka ndikuti nkhani yetunota kupanga abuse mandate ya office yawo chifukwa in the end apezeka mmene tikuzitapezera information apezeka kuti ndosalako ife samala tina kuti no he was wrong akanaisiya injunction ijakapena apange akanausiya mlandu tizaweruza akazachoka mboma chifukwa timene timakhulupirira kuti munthu amawuzidwa chilungamo akakhala ku opposition yet nkhani inachitika ali ku opposition. Then mafuna kubwera kunena kuti law ya Malawi ndionena kuti chani panopo chimene chikuoneka kapena chimene tamvapo choyipa cha boma chimene ilili poli chifukwa nthawi zambiri boma likakhalapo limakana kumanga anthu ake. Wina walemba pa social media amayankhula kwambiri kunena kuti akuti papita 800 million ndiye timayenera kuti tigwiritse ntchito information imene ija $800 million tigwiritse ntchito imene ija tiyuze ndondomeko za malamulo athu date yasatire tione kuti zifika pasi kodi tikauza Mutharika kuti 800 million agawana ndi anduna awa ndi awa achitapo chani ngati sachitapo kanthu ndiye tigwirizana ndi maonena kuti ndikuti APM angoyankhula there is no action. Chimene cheche chimene timanena kuti udindo wa Malawi tisikuyenera kukhala chete tikuyenera tizibwera poyera titokhala ndi nkhawa kuti mwina corruption ndipanga report ndi anthu amene ali mboma ndi amabisalirana koma timati mlandu suwola kuti tikukoke anthu akukuka kokawa tikuti unachitika 2016 kuli milandu yambiri imene yachitika kandi boma lapitali imene ijayo Amalawi ndondomeko yambiri timene atipereke report ku SCP ndikudandaula nkhani zikhale kuti mwina kukuchedwa kufufuza kapena iyayi mwina sitipizapo chilungamo koma as long as we report something will start happening. Izi zomati mwina mbobu justice kuti mwina chifukwa choti sindikhulupirira kuti makhoti athu atithandiza ndekuwaona AVC kani ndani akwenda musafari ndikundamva kapena ndikuakakira kuti achita zachinyengo kwamba kwagenda miyala mob justice ndi zimene timapha anthu olakwika kapenanso kuti ndondomeko zathu za dziko tizimasatidwa kuti tikuyuza mphamvu tikutenga mphamvu m'manja mwathu ndikuti mchitidwe umene usitingathani nawo. Chabwino Malawi tindikuthekera kuona kuti tisinthe machitidwe athu komanso timakamba nkhani ya malamulo achatimanena aja kunena kuti ife tikanakonda kuti system yathu ya judicial process ngati kuli zinthu zimene zikandizireso kwaja Mutharika apo anadandaula bingu wa Mutharika anadandaula kuti ma injunction achuluka chanchani ma injunction ndi ufulu wa munthu ali ndi ufulu okapita chireso ndikuti ngati leroli mwachisanzo munakambapo mmene mayamba kuti asimple chityo ataona kuti nkhani siyo chilungamo kuti afuna zapeze disekereza chifukwa zoziwika kuti kufamu kwawo kutereza analipo koma situ zoti kuti anali wa anisi kapena wachani. So boma nthawi zambiri kuzera mwa andala jadimani noti amasokoneza zinthu amapanga zinthu njengo kuti akupanga embarasi mukamazapanga correction kusogolo bolabe walowa ndi zimene zimathamangitsidwa ndi injunction imathandiza kulesa kuti mphamvu executive samakhani mphamvu kapena kupanga abuse mphamvu zake koma isatire ndondomeko.